Lahira gyud ning mga Bisaya, grabe mo higog, makusog mo pangga. Di basta-basta ang mga talento, proud ko nga Bisaya nga Dabawenyo. Kaya no natanan bagdong gisagubang, katawal lang gihapon na namit kapalaban. Basta Bisaya, di ni basta-basta, dili ni mo undang, dili ni matumba. Sa ginatindugan namong lugar, lingwaheng Bisaya, proud namong ibulgar. Nga ako Bisaya, ug ikaw Bisaya, nga kita Bisaya, proud to be Bisaya, bira. Basta Bisaya, mga gwapa-gwapo, sa gugma seryoso, madiskarte ka ayo. Mga ligot nagsapa, manginom na tatuba, magdinulat ang manok, nga katugong Bisaya. Ang balay na tong abog, no, kay tungod na sa nipamanguhat ang kinason. Isahon dayon